Instituisaun públiku presiza tetu, molok halo fali rekrutamentu interna ba funsionáriu reformadu sira. Ligadu ho deklarasaun Diretór Nasionál Rekursu Umanu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'ebé hateten, UNTL hanesan instituisaun autónomu, tanba ne'e sei kontrata fali dosente reformadu balun ho termu sertu hodi kontinua hanorin estudante sira. Komisáriu Komisaun Funsaun Públika ba asuntu pensaun no reforma hateten, instituisaun públiku sira atu halo rekrutamentu interna ba funsionáriu reformadu sira presiza tetu ho di'ak, nune'e labele fó impaktu ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé mak aloka ona. Agora liga fali ba dehan katak sira atu, depois de sira bá reforma tiha, UNTL hakarak kontratu fali sira ne'ebá ne'e. Ne'e problema interna UNTL nian, ne'e bele, ne'e ita funsaun públika la iha ne'ebá. Importante maka osan ne'e iha para lori kontratu para lori selu dosente sira-ne'e, keta halo be kontratu tiha mas osan la iha, depois atu foti fali osan husi parte seluk nian lori taka fali kan, orsida nia bele, nia problema ne'e mak ne'e orsida bele to'o iha fim do ano ne'e iha saláriu ne'ebé mak min, saláriu vensimentu ne'ebé mak min, tanba de'it be situasaun sira hanesan ne'e. Maibé kuandu halo jestaun didi'ak dehan katak osan to'o para atu bele kontratu fali dosente ne'e para atu hanorin nafatin ne'e, ne'e problema UNTL nian, ne'e funsaun públika la iha problema ba ida-ne'e ida. Maibé depois de se instituisaun ne'e presiza hela nia maka nia la konsege atu haruka karta mai para atu lori halo estensaun ba nia mandatu ida hanesan funsionáriu públiku ne'e, ne'e la konsege, tanba lei hatete dehan dentro de 90 dias. Se ida-ne'e maka la konsege, entaun prontu, nia bele buka meius para nia bele kontratu fali, la iha problema. Ida keta halo fali mak hanesan balu dehan katak, tuir informasaun de'it, mas ida-ne'e seidauk. Dehan katak manán de'it ida reforma ne'e, manán de'it osan reforma ne'e, depois nia kontinua servisu. Ne'e perigu. Tanba ne'e responsabilidade boot. Se asidente ruma iha ne'ebá karik ne'e sé mak atu responsabiliza ida ne'ebá. Tanba ita hatene katak la iha kontratu ida atu kesi iha ne'ebá. Ne'ebé ne'e Estadu la responsabiliza ida ne'ebá. I kuandu nia kontratu, ne'e Estadu sei responsabiliza nafatin ba ida ne'ebá tanba ne'e seluk kala, ne'e entre instituisaun ida-ne'e. Por ezemplu, hanesan UNTL. Se hakarak kontratu fali dosente ne'e para hanorin nafatin ne'e problema interna UNTL nian. Aleinde ne'e mós, Jorge Paiva Araújo informa, pedidu atu halo rekrutamentu ba funsionáriu públiku foin iha instituisaun Estadu rua mak submete ba Komisaun Funsaun Públika. Se nia hatene dehan katak funsionáriu hira maka sai husi ne'e, se nia sai husi ne'e, menus forsa de traballu husi ne'e, entaun nia mós tenke iha atensaun ba ida-ne'e. Nia tenke halo ona planu ba ida-ne'e para atu bele halo rekrutamentu. Ba iha, lori substitui fali funsionáriu sira ne'ebé mak bá reforma. Maibé mak ne'e, tuir lei hatete dehan katak ita atu halo konkursu ka ita atu halo rekrutamentu ne'e ne'e, kada instituisaun tenke tau nia orsamentu, depois tenke lori ba hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru, i orsamentu, por ezemplu, atu halo, ema ne'e atu reforma iha 2026 ne'e, nia forsa de traballu ne'e menus, entaun nia mós tenke halo planu para iha orsamentu iha 2026 ne'e tenke iha. Labele orsamentu 2026 ne'e la iha, maka nia halo rekrutamentu mai de'it, ne'e atu selu uza osan saida. Ne'ebé ba kabe ba kompeténsia instituisaun ida-idak nian, nia halo nia jestaun de'it. Iha ne'e foin tama mai maka ita hatene ona, foin daudaun loke hela rekrutamentu ba iha Ministériu Finansas nian, ne'e ba iha diresaun ida aduaneiru nian ne'e. Depois ho PDHJ nian maka agora daudaun sira hala'o hela, foin daudaun foin ba asina termu de kontratu ba 13 pessoas i sei mai tan iha 2026 ne'e sei iha tan sira sei hato'o tan sira-nia pedidu mai, tuir informasaun husi Provedór Direitus Umanus nian. I no mós agora daudaun ne'e ita-boot sira haree daudaun iha ne'ebá ne'e iha teste ida ba funsionáriu públiku sira, ba sira Defensoria Públika. Ida-ne'e mak agora tama daudaun ne'e. I kona-ba Ministériu Edukasaun ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira hatene, tanba foin daudaun iha bolsa kandidatu nian ne'ebé mak hamutuk profesór sira hamutuk iha 588. Ida-ne'e maka foin daudaun Ministériu Edukasaun halo. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu sira ne'ebé reforma ona hamutuk 1900 resin. Lamberto da Silva, GMN.